Pour beaucoup, la Honda RC 165 et son cylindre de 250 cm3 demeurent l'illustration parfaite de la maîtrise technique des ingénieurs japonais en matière de motorisation 4 temps. Lorsqu'elle apparaît pour la première fois à Monza en septembre 1964 et qu'elle dévoile sous un drap 6 pots d'échappement de sa nouvelle 250, l'équipe Honda crée la surprise. Décidé à battre le bicylindre Yamaha 2 temps et distributeur rotatif de Phil Reed, l'ingénieur Soichiro Irimajiri n'a pas fait les choses à moitié. Les caractéristiques techniques parlent d'elles-mêmes puisqu'elle est équipée d'un 6 cylindres en ligne avec un double arbre à cam en tête, 24 soupapes pour un régime moteur de 18 000 tours minute. La RC 165 pèse 112 kg et atteint les 240 km/h en vitesse de pointe.